Bau jienv ndau wuov Yesu yiem mbong zunh doz nyei waac, aav lamh dorngx aqv oc. Ndau wuov mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc taux dongh Ziouv Yesu longc jienv nyei jauv yiem faaux mbong mingh zunh bun ninh sai-gorx aengx caux zuangx mienh duqv haiz. Liuz yaac aengx taux mbuo ih hnoi duqv juangc jienv hoqc jiex daaih nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu faaux mbong mingh zunh doz nyei leiz benx siang-leiz, benx ndau wuov mbuo siang ziangh maengc nyei mienh, maaih ndau wuov maaih qaqv yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih tengx mbuo haih yangh duqv, gan duqv naaiv nyungc leiz. Liuz aeqv, se mbuo buatc taux gorngv benx aqc nyei, benx aqc nyei, mv baac maiv aqc jiex ndaangc se gorngv mbuo gengh zoix yungz daaih, ndau wuov bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo dorh mbuo, mv aqc jiex ndaangc. Mv baac maiv gunv aqc, mv gunv aqc, mbuo buatc taux ih hnoi nyei hoc-dauh naaic daaih, ndau wuov Ziouv Yesu se daaih zuqc aengx gorngv taux naaiv deix i yiemc 13, 14 wuov yiemc. Gorngv 17 zaang 13, 14 yiemc. Mbuo mangc gaax, gorngv taux haaix nyungc? Ninh gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Yesu jiex ndaangc mbuox mbuo gorngv jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Hnangv naaic, benx waac-paaiv oix zuqc. Eix leiz se Ziouv Yesu paaiv mbuo aqv. Dongh ninh gorngv jiex daaih nyei bun mbuo hiuv duqv guangc zuiz bun mienh, mienh zoux doqc mbuo, mbuo zuqc aengx huin hmien, ganh bungx hmien bun mienh mbaix, fai ndau wuov mbuo zoux kuv sic tengx mienh mv kuh mbiaauc jienv buoz zoux, mv kuh bun zaaix jienv buoz hiuv. Aqc bun mbuo, weic zuqc haaix dauh zoux kuv sic oix dorh daaih gorngv mbuox mienh, yie tengx wuov dauh mbu'ziex cin, yie tengx wuov dauh mbu'ziex baeqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc zoux daaih bun ndau wuov Tin-Hungh ganh hiuv, caux mbuo caux Tin-Hungh hiuv. Naaiv aqc nyei jauv bun taux mbuo baamh mienh. Mv baac maiv gunv aqc, naaiv diuh jauv naaiv se ndau wuov benx cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh nyei jauv benx cing-nzengc nyei jauv, mv zeiz lorz mengh dauh nyei jauv, yaac mv zeiz ndau wuov gan baamh gen mienh camv nyei jauv. Taux dingc hnyouv nyei ziangh hoc, nyungc aqc aqv, mbuo mv yangh aqv fai? Mbuo yangh hec wuov diuh jauv naaiv fai? Ziouv Yesu nza'heix taux naaic cingx daaih maaih waac-paaiv taux mbuo gorngv oix zuqc yangh hepc wuov diuh jauv, bieqc hepc wuov dauh gaengh. Naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo ih ndorm oc, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac taux Yesu nyei hnyouv, dongh ninh paaiv deix waac bun mbuo, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Caux Diex Ziouv aac, yie mbuo tov kaux Singx Lingh dorh yie mbuo hoqc hiuv mv douc Ging-Sou, dongh Ziouv nyei waac, weic bun yie mbuo haih duqv mbuoqc meih, muangx meih, liuz ei meih paaiv nyei, weic zuqc meih hnamv yie mbuo, meih cingx daaih mbuox dongh horpc nyei jauv, nuqv horpc nyei jauv bun yie mbuo yangh. Hnangv naaiv yie mbuo dor-ziec Ziouv, juangc jienv daux gaux, kaux Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc gaax, da'yietv aqv, Yesu mbuox mbuo, bun mbuo hiuv taux gorngv dauh hepc, dauh gaengh naaic se dongh Yesu ganh aqv. Yesu ganh se dongh hepc wuov diuh jauv, se dongh hepc wuov dauh gaengh. Ninh duqv gorngv yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'9 yiemc gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc, oix duqv njoux, yaac bieqc cuotv lorz nyanc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv ninh benx dongh wuov dauh, dongh duqv njoux wuov dauh laatc gaengh. Gorngv mbuo oix duqv njoux nor, mbuo zuqc bieqc wuov dauh gaengh nyei. Maaih njoux nyei jauv mbuo zuqc bieqc wuov dauh gaengh. Liuz dongh gorngv njoux naaiv yaac benx njoux dongh wuov longc jienv haic nyei njoux. Benx longc jienv haic nyei njoux, benx ziangh maengc nyei njoux, benx yietc liuz nyei maengc nyei njoux. Se gorngv mbuo mv maaih njoux, mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc douz-koiv buov mbuo, zoux hungh nyei douz buov jienv mbuo, mv maaih njoux. Liuz aeqv, maaih nduqc dauh gaengh hnangv haih njoux mbuo se dongh Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh koi bun mbuo nyei njoux en nyei gaengh se dongh Ziouv Yesu. Maaih nduqc diuh jauv hnangv yiem naaiv lungh ndiev, se dongh Ziouv Yesu diuh jauv hnangv. Ninh yiem tin-dorngh daaih, ninh cingx daaih haih njoux mbuo cuotv, haih duqv bieqc tin-dorngh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Yesu dau, nqa'haav wuov aengx buatc taux Yo^han 14 zaang 6 yiemc, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu dongh wuov diuh jauv, nduqc diuh jauv hnangv haih mingh taux tin-dorngh, se dongh Ziouv Yesu diuh jauv. Ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo mingh สัมภาษณ์ mingh wuov naaic mienh, naaic gaax meih mbuo sienx gorngv Yesu gorngv nyei waac naaic zien nyei fai? Liuz maaih camv nyei gorngv ba'laqc hepc haic, gorngv duqv ba'laqc hepc haic, gorngv duqv ba'laqc hnyouv hepc haic, gorngv Yesu ganh hnangv haih dorh duqv mienh mingh tin-dorngh, nduqc diuh jauv hnangv haih dorh mienh tin-dorngh, ganh norm buoqc zaangc naaic, ganh norm mbuox maiv haih dorh duqv mienh mingh tin-dorngh. Ninh mbuo seix naaic gaax Meigaa mienh, daan Meigaa deic-bung, maaih 70% gorngv, yie maiv haih sienx naaic. Yie maiv haih sienx naaic gorngv nduqc diuh jauv haih dorh mienh mingh tin-dorngh. Maaih deix naaic corc aengx naaic taux Yesu mienh. Yesu mienh, dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh yietc zungv mv zuqc naaiv kungx naaic Yesu mienh hnangv. Naaic gaax mbuo sienx gorngv Yesu gorngv nyei waac zien nyei fai? Ninh mbuo haih aqc duqv dau gorngv zien gorngv nduqc diuh jauv haih mingh tin-dorngh. Zungv corc maaih 75%, daan Yesu mienh nyei 75% corc gorngv, yie mv sienx gorngv maaih absolute nyei ndo wuov truth. Mv sienx gorngv maaih absolute nyei truth. Eix leiz se za'gengh dingc gorngv zien haic naaic aqv, mv maaih nyei. Gengh dingc gorngv zien haic naaic, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc gorngv gengh maaih zien, zien nduqc nyungc hnangv naaic, mv maaih. Naaiv bun cing taux gorngv lorz hnangv Yesu gorngv nor, lorz duqv buatc naaiv dauh gaengh naaic zoqc nyei. Dongh za'gengh sienx Tin-Hungh nyei waac liuz dingc hnyouv gorngv Yesu gorngv nyei waac zien naaic gengh zoqc nyei. Laengz gauh camv naaic oix dongh wuov jangv nyei. Dongh mienh camv hnangv haaix gorngv wuov, yie oix naaic. Gorngv Tin-Hungh gorngv baac yie haiz mienh camv gorngv naaic, ndo wuov gauh make sense liuz aqv, gauh gapv duqv mienh benx dongh hnyouv. Meih mv nqemh yie, mv nqemh meih nor. Naaiv naaic ninh mbuo ginv hnyouv, ninh mbuo ginv gorngv ndo wuov, mbuo gan jangv wuov diuh jauv, mv yangh hepc wuov diuh jauv. Weic zuqc duqv mienh gauh camv, yaac yiem duqv njiec mienh camv. Se gorngv Tin-Hungh ganh nduqc diuh jauv haih njoux duqv mienh nor, haiz hepc haic. Cingx daaih liemh Yesu mienh yaac tengx jienv nqemh Ging-Sou nyei waac. Dongh naaiv, dongh Ziouv Yesu zuqc gorngv oix zuqc ginv bieqc hepc wuov diuh jauv. Weic zuqc za'gengh dongh haih njoux duqv mienh se maaih naaiv diuh jauv hnangv aqv. Nduqc norm mbuox dongh haih njoux duqv mienh se dongh Yesu naaiv diuh jauv. Ninh benx naaiv dauh gaengh, haaix dauh bieqc naaiv dauh gaengh, wuov dauh duqv njoux. Wuov dauh duqv njoux hnangv nor. Mv dauh gaengh hnangv nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, mv dauh gaengh se hepc nyei, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Yesu hnangv nor gorngv. Nduqc dauh hnangv, nduqc dauh hnangv, dongh haih tengx mbuo duqv njoux. Gong-Zoh 4 zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh nduqc mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo zuqc kaux duqv njoux. Naaiv bun mbuo hiuv dingc gorngv, Buddha nyei mbuox maiv haih bun mbuo mingh kaux liuz duqv njoux, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Muhammad nyei mbuox maiv haih tengx duqv mbuo mingh kaux ninh liuz aeqv, haih mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv maaih njoux yiem mv deix mbuox. Se gorngv mbuo hoqc zien ninh gengh hnangv nor, Buddha daaih hnangv nor gorngv. Ninh daaih mbuox mbuo gorngv zoux longx duqv longx, zoux ciouv duqv ciouv hnangv. Hnangv naaic, ninh mv zeiz gorngv ninh mbuox mbuo gorngv ninh laengz njoux mbuo, guangc mbuo nyei zuiz liuz dorh mbuo nyei mbuox fiev jienv guangc tin-dorngh liuz mbuo taux ziangh hoc ninh daaih zipv mbuo mingh caux ninh yiem, ninh mv laengz hnangv nor bun mbuo nyei. Hnangv naaic, mbuo se hiuv dingc gorngv Ging-Sou nyei waac zien. Ong-taaix yaac mv haih njoux mv duqv mbuo, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, duqv mingh tin-dorngh. Ong-taaix yaac mv gorngv hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo zaangc ong-taaix, mv baac ong-taaix mv gorngv jiex gorngv yie laengz njoux meih mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic, ganh norm mbuox cingx daaih mv maaih njoux. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, baamh mienh ndortv njiec zuiz, nduqc diuh jauv hnangv haih njoux mbuo baamh mienh se ba'gi yungh oix zuqc daic siev maengc. Aengx dauh ba'gi yungh naaic ziangv taux Ziouv Yesu daaih daic zipv mbuo nyei zuiz liuz cingx daaih njoux duqv mbuo. Hnangv nor, hnangv naaiv nduqc diuh jauv hnangv. Mbuo aengx mangc Ging-Sou mingh. Da'yietv Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'hmz taux da'luoqc yiemc. Yiem naaiv gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Giduc Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic zuoqc maanc mienh nzuonx. Taux horpc nyei ziangh hoc ninh hnangv naaiv nor zoux bun cing Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux. Zinh ndaangc mbuo baamh mienh maaih sai mienh. Sai mienh naaic maaih ziex nyungc fingx, ziex nyungc buoqc zaangc, yietc zungv maaih sai mienh fih hnangv nyei. Mbuo maaih haaix nyungc jiu tong caux zienh, mbuo mingh kaux sai mienh. Sai mienh tengx mbuo sipv, sai mienh tengx mbuo zuoqc, sai mienh tengx mbuo dorh mbuo nyei sic mingh jiu tong jouh zienh daaih njoux mbuo. Maaih camv nyungc buoqc zaangc, yietc zungv kaux sai mienh. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou mbuoqc gorngv, sai mienh dongh haih njoux duqv lungh ndiev mienh naaiv maaih nduqc dauh hnangv. Za'gengh haih njoux. Mv dauh naaiv yiem Tin-Hungh fungx daaih, dongh zeix lungh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh fungx daaih. Ninh mbuox heuc Giduc Yesu. Giduc Yesu benx nduqc dauh sai mienh yiem baamh mienh caux Tin-Hungh benx mbu'ndongx mienh, benx mediator, the only mediator, Ziouv Yesu ganh hnangv. Ziouv Yesu benx nduqc dauh mbu'ndongx mienh. Ninh siev ninh ganh nyei maengc weic zuoqc maanc mienh nzuonx. Nduqc dauh hnangv dongh siev maengc zuoqc maanc mienh nzuonx se dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu. Taux horpc nyei ziangh hoc ninh hnangv naaiv nor zoux. Horpc nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun Yesu daaih cuotv seix njiec baamh gen. Horpc nyei ziangh hoc Ziouv Yesu zuqc daic ziepc nzaangc jaax, siev ninh nyei maengc, bun cing Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux. Naaiv Tin-Hungh ziangh maengc nyei Ziouv oix maanc mienh duqv njoux, ei Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn daaih siev maengc daic zuoqc mbuo nzuonx, benx nduqc dauh sai mienh, dongh wuov haih dorh mienh jiu tong caux Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dorh mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei en, se nduqc dauh mbu'ndongx mienh hnangv, se dongh Ziouv Yesu. Liuz jiex daaih, mbuo aengx buatc taux gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Yo^han hnangv nor mbuox mbuo oc, haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Dongh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maaih Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, wuov dauh maaih ziangh maengc hnangv. Mv gorngv gorngv meih mbuo mingh zaangc haaix nyungc, za'faanh gan zaangc longx nor daaih duqv longx, mv zeiz. Mbuo mingh mbuox mienh sienx Tin-Hungh, sienx haaix nyungc yaac longx nyei lorqc, da'faanh sienx longx daaih duqv. Zeiz nyei haac? Mv baac Ging-Sou hnangv naaic gorngv nyei fai? Maiv zeiz. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Daaih maaih nduqc dauh, maaih nduqc norm mbuox haih njoux lungh ndiev mienh, se dongh Ziouv Yesu nyei mbuox hnangv. Maiv ganh diuc za'eix, weic zuqc naaiv Tin-Hungh dingc daaih njoux lungh ndiev mienh nyei jauv. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc longx ziouc longx. Mv hnangv nor. Hnangv naaic, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv mbuox mbuo oix zuqc gengh bieqc ninh nyei gaengh aqv. Mv zeiz haih mingh, haih maaih ganh dauh gaengh, meih lorz bieqc liuz haih duqv meih duqv njoux. Mv maaih aqv. Hepc nyei mv baac zien. Hepc nyei mv baac zien. Mv haih gorngv gauh jangv naaic. Mv haih zoux gauh jangv naaic. Mv haih make meih more looking good, better. Mbuo oix hnangv naaic nyei. Mbuo oix make mbuo ganh better, looking better, mv baac ninh mv zeiz. Hnangv naaic cingx daaih nduqc dauh gaengh hnangv haih bun mienh duqv njoux se dongh Ziouv Yesu. Liuz jiex daaih haaix nor, jauv yaac aqc duqv yangh. Ging-Sou gorngv jauv yaac aqc duqv yangh. Hnangv haaix nor aqc? Weic zuqc wuov dauh gaengh naaiv require mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, guangc mbuo nyei loz-maengc, guangc waaic nyei sic. Mv deix mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux jienv katv dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo mangc jienv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc ninh mbuo caux jienv saic yaav. Mv baac Singx Lingh njiec daaih caux gong-zoh mbuo yiem. Gong-zoh mbuo norm ziangh hoc ndau dongz, gong-zoh mbuo gorngv cuotv ganh nyungc waac, ninh mbuo tiux mingh huingx jienv mangc gong-zoh mbuo, buatc Singx Lingh njiec daaih yiem gong-zoh mbuo m'nqorngv douz-mbietc nor. Ninh mbuo ziouc zieqv duqv gorngv ninh mbuo maaih zuiz. Jiex daaih, dongh Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov, ninh mbuo tengx jienv katv, dorh Yesu mingh ding, dorh Yesu mingh ding. Ih zanc Tin-Hungh gengh bun Singx Lingh njiec daaih caux jienv Yesu nyei sai-gorx aqv, ndau dongz aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh gengh daaih dingc ninh mbuo zuiz aqv. Ziouc gamh nziex. Ging-Sou gorngv ninh mbuo gamh nziex haic hnangv zuqc faqv nyei hnyouv nor, ziouc naaic gaax Bide, nyungc hnangv naaic yie mbuo hnangv nor zoux se haih ndutv zuiz? Yie mbuo hnangv nor zoux se daaih haih ndutv yie mbuo zuiz? Ninh mbuo tengx jienv katv, tengx Yesu, saic yaav Yesu wuov. Ninh mbuo dorh Yesu mingh Go^lo^go^taa Mbong, ninh mbuo gan jienv mingh, saic yaav jienv mingh, dorh ninh mingh ding, dorh ninh mingh ding. Nzunc hnoi nor zoux, Bide hnangv nor dau ninh mbuo. Bide dau ninh mbuo gorngv, meih mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, weic duqv Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz. Meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh bun, ceix bun nyei Singx Lingh. Gong-Zoh da'nyeic zaang 11 yiemc. Hnangv diuh jauv naaiv aqc, aqc weic haaix diuc? Weic zuqc haaix dauh oix yangh diuh jauv, ninh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dongh norm dorngx. Maiv hungh hec bun mbuo dongh hnamv zuiz, hnamv baamh gen njien-youh orn-lorqc, hnamv wuov waaic nyei sic, mbuo nyei hnyouv hanc oix zoux nyei jauv, la'hlopv nyei jauv, liuz mbuo haih oix haic, ndikv bun deix jauv mi'aqv. Liuz gorngv oix bieqc tin-dorngh oix zuqc goiv hnyouv guangc naaiv deix jauv. Maaih camv nyei maiv haih guangc, weic zuqc siemv gunv deix jauv nyei, siemv gunv deix jauv guangc. Hnangv naaic ninh mbuo maiv haih guangc. Maaih mienh gorngv, O, ih hnoi Aa^me^li^gaa mienh sienx Yesu nzengc nyei lorqc. Weic zuqc sipv mienv ong daic nzengc nor, ninh mbuo maiv haih mingh sipv mienv daaih sienx Yesu aqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo naaic, meih ba'laqc hnamv duqv hec haic. Weic haaix diuc? Maaih camv nyei dongh mv sipv mienv yaac mv sienx Yesu. Zeiz haac? Maiv buoqc zaangc haaix nyungc, ninh mbuo mv sienx Yesu. Weic haaix diuc? Weic zuqc zuiz dongh siemv duqv guangc. Zuiz ndoh jienv aqv, eix gunv jienv mbuo. Liuz mbuo siemv duqv Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cing-nzengc, hiuv Tin-Hungh maiv nyungc duqv waaic sic. Mv baac mbuo haiz mbuo naaiv ca'lih aqv. Weic diuc mbuo zuqc yie zuiz, dongh yie oix wuov naaic haiz ih zanc maaih jaax-zinh nyei, ih zanc haiz yaauc nyei, ih zanc haiz muonh nyei, liuz mbuo siemv duqv guangc. Hnangv naaic se daaih gorngv diuh jauv naaiv aqc duqv yangh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Singx Lingh haih bungx nqoi mbuo. Se gorngv mbuo gengh zieqv duqv, haiz Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, mborqv mbuo nyei nyungc gaengh gorngv, O, meih gengh zuqc guangc aqv. Se gorngv meih dinh hnoi meih kouv aqv, dinh hnoi meih zoux nyei sic doqc meih, dinh hnoi meih zoux nyei sic zoux bun meih kouv jienv mingh, hoic jienv meih, meih mingh ndoh jienv meih jienv jienv faaux, zuiz ndoh jienv mbuo jienv jienv faaux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo, bun mbuo haih duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc, mbuo haih hingh jiex mv deix, win mbuo nyei ga'naaiv, dongh zoux hoic mbuo nyei hlan, mbuo nyei jong, dongh zoux hoic mbuo nyei nzuih baengx, hoic mbuo nyei wuov mba'nziu, mv deix nyanc hopv fai dongh hoic mbuo buonv-sin aqv. Mbuo hoic jienv mbuo ganh mingh, maaih norm hnoi mbuo zuqc guangc maengc, siev maengc weic naaiv. Nor hnangv nor, mbuo laengz guangc taux longx. Se gorngv taux buonv-sin nyei jauv, mv baac gorngv taux lingh wuonh nyei jauv ni, se gorngv mbuo zuqc zuiz ndoh jienv, mbuo gengh oix zuqc mingh jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv, se gorngv mbuo mv kangv goiv hnyouv. Hnangv naaic, mienh maiv kangv guangc weic zuqc naaiv aqc nyei. Beiv mbuo, mbuo gunv guangc weic zuqc Tin-Hungh bun nyei yietc liuz nyei maengc naaic gauh jaaix, gauh zinc zinh. Liuz gauh maaih lamh longc. Ih zanc mbuo mv gaengh taux, mbuo haiz mbuo mv qiemx zuqc. Gorngv taux ninh tin-dorngh, ninh camv gaax yie mv qiemx zuqc, yie corc yiem naaiv muonh nyei, mborqv gorqv yaauc gorx. Hec mingh taux wuov maiv mborqv gorqv, maiv buonv njaih, yiem naaiv, maiv casino mingh, yiem naaiv gauh longx. Cingx daaih mbuo haiz eix ganh gaengh qiemx zuqc. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuov taux mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, nziex zaih jiex ndaangc mi'aqv. Ninh taux wuov deix nyuoqc, yuv douz njang njang, zuqc biu jienv naaic aqv. Njoux yie maah! Mv zuqc hnoi zaih mi'aqv. Hnangv naaic nyungc aqv, ih zanc dingc hnyouv butv aqc, ih zanc dingc hnyouv mbuo duqv longx. Yesu daaih gorngv zuqc bieqc hec wuov dauh gaengh. Hnangv naaic, jiex daaih mv dauh gaengh aqc se weic zuqc mbuo haaix dauh gan Yesu, mbuo zuqc mienh zoux doqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu yaac mbuox mbuo gorngv, bou mv gauh hlo jiex ziouv, sai-gorx mv gauh hlo jiex sai-diex. Se gorngv sai-diex zuqc mienh zoux doqc nor, sai-gorx zungv zuqc mienh zoux doqc. Mbuo cingx gorngv mbuo mv gauh hlo jiex Yesu. Se gorngv Yesu zuqc mienh zoux doqc nor, gan Yesu nyei mienh zungv zuqc mienh zoux doqc. Da'yietv Ti^mo^tai da'faam zaang 12 yiemc gorngv, haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Baulo yaac hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, gorngv maaih mienh zoux doqc nor, gan maiv dungx gan longx Tin-Hungh. Gan deix mv gan deix, zorpc jienv baamh gen mingh, maiv zuqc mienh zoux doqc, mienh caux, o, yaauc haic naaiv, Yesu zoux hnangv dauh wuov nor, caux yie mbuo njiec ndouv zinh, caux jienv mbuo ndouv zinh, mingh nziaauc caux jienv mingh nziaauc, diuv caux jienv mbuo diuv, yaauc. Aengx mv zuqc mienh zoux doqc. Mbuo haih please everybody around mbuo, zoux sic doix jienv ninh mbuo mingh, mv zuqc mienh zoux doqc. Mv baac se gorngv gan longx Tin-Hungh, zungv zuqc mienh zoux doqc. Se hnangv naaic, naaiv diuh jauv duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv yaac mienh zoqc. Lorz buatc diuh jauv mienh zoqc. Da'yietv Bide da'faam zaang 20 yiemc gorngv, se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc, Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc, kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Kaux nzangv duqv njoux, kaux wuom duqv njoux, Ging-Sou kaux wuom duqv njoux. Bun mbuo maaih hnyouv eix leiz, mv deix hietc laanh mienh benx nduov Noyaa nyei hmuangv doic. Wuov deix lungh ndiev mienh dongh Noyaa mingh zunh doz bun ninh mbuo gapv jienv nzangv mingh, zunh jienv doz mingh, heuc ninh mbuo goiv hnyouv, za'gengh aqv, mbuo oix yiem lungh ndiev, za'gengh aqv, taux ziangh hoc mbuo za'gengh zuqc goiv hnyouv aqv, daaih bieqc nzangv aqv. Ninh mbuo caux yie Noyaa, Noyaa mv haih gorngv, ninh mbuo yaac mv muangx. Liuz aeqv, setv mueiz gengh duih mbiungc, gengh loz-guaatv, gengh wuov wuom yiemc lungh ndiev, aeqv, maaih nduqc hietc dauh mienh, Noyaa nyei hmuangv doic duqv njoux zoqc. Mbuo buatc pou-tong nyei, Yesu gorngv nyei waac gengh zien nyei. Haaix ndau houc waaic nyei jauv za'gengh mienh ndutc-ndutc nyei, mv baac haaix ndau gapv jienv zoux horpc zoux kuv sic nyei jauv za'gengh zoqc nyei. Zeiz haac, liuz aeqv, mbuo cingx daaih gorngv, Yesu daaih gorngv nza'heix mbuo haih mingh ginv dorngc jauv, aeqv, cingx daaih mbuox mbuo gorngv oix zuqc yangh hepc wuov diuh jauv, oix zuqc yangh hepc wuov diuh jauv. Mbuo buatc taux survey study gorngv 70% America, 57% evangelical naaic mv sienx nor, mbuo Ziouv Yesu fai mbuo Tin-Hungh nyei jauv haih bun mbuo wuov duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor, liuz aqv, hnangv naaic mbuo se daaih, Yesu se daaih gorngv mbuox mbuo gengh oix zuqc yangh hepc diuh jauv nyei. Jiex daaih, mv baac mv gunv ninh aqc, mv gunv ninh wuov hepc, maaih mienh yangh zoqc, aeqv, mv diuh jauv naaiv duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac bieqc mingh, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu gorngv, 14 yiemc, da'7 zaang 14 yiemc. Ninh oix sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic, yietc liuz nyei maengc hnangv nor oc. Yiem Dauh Yaauh Sou 21 zaang da'4 yiemc. Hnangv nor duqv longx oc. Haaix dauh duqv yietc liuz maengc, mbuo mingh taux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix sortv mbuo diemv-diemv nyei wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Mbuo maiv taux Tin-Hungh yietc liuz nyei maengc hnangv nor, mbuo mv zuqc daic aqv, mbuo mv zuqc mun aqv. Naaiv jiex weic yietc zungv dongh wuov zuqc mun, zuqc waaic, zuqc kouv nyei maengc, dongh naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor yietc liuz, benx zingh nyeic bun taux mbuo dauh dauh. Zic duqv yangh nyei mienh muoz-doic aac, hepc nyei gaengh zic duqv yangh nyei, weic zuqc mbuo duqv daaih nyei gengh longx haic. Zic duqv mbuo guangc jangv wuov dauh jauv, wuov diuh jauv daaih gan hepc nyei jauv, zic duqv nyei. Yiem wuov norm zingh maiv maaih Tin-Hungh zioux nyei haaix nyungc. Yangh nyei 12 zaang da'8 yiemc, yiem wuov norm zingh maiv maaih Tin-Hungh zioux nyei haaix nyungc. Mv zuqc zioux. Haaix dauh zuqc zioux yiem naaiv baamh gen, fai mbuo nyei maengc naaiv baamh gen zuqc zioux, taux wuov zuqc Tin-Hungh zioux taux wuov mbuo ndutv nzengc zioux nyei jauv. Zioux mv zuqc mbuo nyei. Mienh muoz maaih maengc dongh mienh zioux mv zuqc nyei fai? Yangh hepc wuov diuh jauv, yangh hepc wuov dauh gaengh. Jiex daaih maiv dungx mingh jangv wuov dauh gaengh. Ninh dangv mbuo, Yesu dangv mbuo. Hnangv nor, heuc mbuo mv dungx mingh jangv dauh gaengh. Mienh muoz-doic haiz dangv zuqc mbuo nyei ndau wuov freedom nyei fai? Yesu jauv hepc haic, dangv zuqc nyei freedom. Yie maaih freedom. Liuz heuc yie gorngv maiv dungx mingh jangv diuh jauv. Yaauc gorx muonh gorx, janx camv gorx yie wuov, mv baac heuc yie mv dungx mingh. njapv fai hnyouv hepc fai? Mbuo mangc gaax, weic haaix diuc Yesu mbuox mbuo mv dungx mingh oc. Jangv wuov diuh gaengh mingh zuqc mietc. Jangv wuov dauh gaengh mingh zuqc mietc. Se gorngv mbuo bieqc dauh gaengh naaic zuqc mietc. Hnangv naaic yie daaih laengz zingh Tin-Hungh haic, ninh mv zeiz ndau wuov daaih zorqv yie nyei freedom weic mv bun yie mingh jangv wuov dauh gaengh, mv baac weic zuqc ninh korv-lienh yie, hnamv yie, mbuox yie hiuv duqv gorngv m'dauh gaengh naaic zuqc mietc oc. Aamen nyei fai? Oc, sienx Tin-Hungh, m'dauh gaengh naaic zuqc mietc nyei gaengh, ninh mbuox yie hiuv ndaangc liuz heuc yie mv dungx mingh. Cong-Mengh Waac 16 zaang 25 yiemc, maaih diuh jauv mienh funx se horpc nyei, mv baac naaiv diuh jauv setv mueiz dorh mienh mingh zuqc daic. Mbuo experience jiex norm dorngx nyei fai? Naaiv seix zaangc maaih camv nyungc mbuo laaic duqv mingh horpc, dorh mingh zuqc daic. Jiez gorn mbuo laaic duqv yaauc haic, dorh yie mingh wuov dauh, heuc yie caux jienv mingh wuov dauh yaauc haic. Mv baac maiv haih tengx mbuo duqv njoux zuqc daic. Hnangv naaic mbuo se daaih maiv dungx muangx mienh, muangx mbuo nyei Ziouv Yesu. Muangx mbuo nyei Ziouv Yesu, bun mbuo hiuv taux gorngv Ziouv Yesu gengh hnamv haic mbuo nyei. Hnangv naaic, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec dongh koiv. Ni, se gorngv mbuo mv yangh Yesu diuh jauv, mbuo mv kaux Yesu, mbuo nyei mbuox mv duqv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh zuqc zoi njiec dongh koiv. Mienh muoz oix nyei fai? Yie laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh yie, dangv yie oc. Zuqc mietc wuov diuh jauv gengh camv haic, mienh mingh camv haic, yaac nauc nyitc haic. Haaix dauh mingh Saint Laurent oix zuqc mingh taux Phuket, mingh taux Pattaya. Haaix dauh bieqc Mungv Gorqv oix zuqc mingh Patv Pong. Yietc zungv dongh wuov la'hlopv nyei dorngx. Mv baac yiem naaic naaic kuh mangc douz njungx njapc nyei. Jiex muangx sieqv yaac mv korv-fiqv ninh mbuo nyei buonv-sin. Zorng-zuqv nqaengc nyei daaih yuoqc mbuo, baeng mbuo. Liuz aeqv, wuov, gengh nauc nyitc haic. Nyei seix naaic duqv mingh nzunc Las Vegas naaiv gengh yaauc sutv. Yiem Aa^me^li^gaa mv duqv buatc. Mingh taux wuov maaih ziex nyungc njien-youh nyei jauv, baaux nzung, ดนตรี la'haaix, m'jangc m'sieqv jaiv lui-houx daaih meih nziangc yie nziangc meih, gengh yaauc haic. Yie haiz maaih dauh gorngv hnangv nor, yie mv mengh jiex, mv baac haiz maaih dauh hnangv nor. Hnangv naaic, naaiv se nduov zuqc mietc wuov dauh, wuov diuh jauv kuh yangh. Liuz aeqv, gengh zoux bun mbuo nquin, la'kuqv daic, la'kuqv da'nyuoqc, la'kuqv guangc maengc nyei jauv, qiex, music nyei qiex, njien-youh nauc nyitc nyei qiex, zoux bun mbuo mongh longh gan jienv baeng jienv mbuo nyei hnyouv mingh, yuoqc jienv mbuo mingh, baeng jienv mbuo nyei hnyouv mingh. Daauh dangh haiz mv nangc guenx, mv nangc guenx, ga'lamh ga'lamh deix, mv baac diex hnoi mingh yiem douc haiz yuv yaauc nyei, la'kuqv mv oix nzuonx biauv. Diex hnoi aengx lorz jienv nyaanh daaih. Hnangv nor, naaiv yangh jangv wuov diuh jauv, mienh camv nyei yangh, mienh camv nyei yangh. Hnangv nor, Ziouv Yesu se daaih nzauh heix mbuo, mv oix bun mbuo bingh zuqc siouc kouv. Ninh se daaih mbuox mbuo, naaiv gorngv diuh jauv naaic setv mueiz naaic hnangv nor nor mingh zuqc mietc. Se gorngv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'betv yiemc gorngv taux zuqc mietc nyei jauv hnangv nor. Mv baac daamv faix wuov deix, daamv faix wuov deix, leiz se daamv faix maiv gaamv daaih gan Ziouv Yesu. Maiv sienx wuov deix zoux gamh nziev nyei sic, daix mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx, caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh. Ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz-koiv. Hungh douz, hungh douz se gengh benx doqc haic nyei douz nyungc, benx mun nyei douz. Aeqv, naaic benx da'nyuoqc naaic benx hungh douz nyei douz-koiv, fiu douz nyei douz-koiv. Liuz naaiv se benx daic da'nyeic nzunc. Da'yietv nzunc mbuo nyei sin daic, da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh wuonh zuqc ndortv da'nyuoqc yiem douz-koiv daic da'nyeic nzunc. Ziouv Yesu mv oix bun mbuo mingh naaic. Ninh hnamv haic mbuo. Ninh se mbuox mbuo gorngv, yangh hepc wuov dauh gaengh, mv dungx yangh jangv wuov dauh gaengh. Weic zuqc jangv wuov dauh gaengh setv mueiz mingh zuqc mietc, zuqc ndortv njiec douz-koiv. Mienh muoz hiuv nyei fai? Oix zuqc, mv joux waac se oix zuqc yangh hepc diuh jauv se benx paaiv nyei waac. Ziouv Yesu za'gengh cuotv nzuih paaiv mbuo, tov mbuo, mbuox mbuo gorngv ninh hiuv gorngv da'nyuoqc gengh zuqc mietc. Ninh hiuv gorngv mv sienx kaux ninh nor za'gengh maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih ninh ganh nduqc norm mbuox hnangv dongh haih njoux duqv lungh mienh. Ninh ganh nduqc dauh hnangv dongh duqv siev maengc daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo mi'aqv. Mbuo nyei zuiz maaih leiz ndutv aqv, se gorngv mbuo kaux ninh, goiv hnyouv daaih kaux ninh, maaih nduqc diuh jauv hnangv. Dongh haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo mangc Ziouv Yesu njaaux nyei waac yiem Ging-Sou, Kuv Fienx Sou, Ziouv Yesu gorngv taux deic-nyuoqc gauh camv tin-dorngh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mienh oix mingh deic-nyuoqc bung gauh camv, daaih ninh nzauh heix gamh nziex, ninh tengx jienv nzauh heix mbuo nyei maengc, donv mbuo, gorngv heuc mbuo mv dungx mingh yangh jangv wuov diuh jauv, yangh hepc wuov diuh jauv, liuz mbuo haih ndutv deic-nyuoqc nyei dorngx. Tov Singx Lingh dorh mbuo yienc mbuo, bun mbuo ginv muangx, ginv sienx, ginv mbuoqc Ziouv Yesu. Bun mbuo nzoih daux gaux oc.